الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآله وأصحابه أجمعين، ثم إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى رضي الله عنها، ثم إلى روح الإمام حسن البصري، ثم إلى روح الإمام جنيد البغدادي، ثم إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، ثم إلى روح الشيخ محمد رشد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح الشيخ محمد كشف الأنوار بن هجي إسماعيل البنجري، ثم إلى روح الشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري، ثم إلى روح سيدي شيخي ومربي روحي محمد بن سلمان جلال البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح ولي ووليه من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويجعلنا من حزبهم وينفعنا بهم وبعلومهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصياتهم وكراماتهم، وأن الله يرزقنا الفتوح والمنح والرسل وصلح الجسد والروح، وأن الله يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، وعلى كل ما نوى سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. وبه إليه قال عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. Alhamdulillah wa syukrulillah. Segala puji dan syukur milik Allah subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan taufik hidayah serta inayahnya kepada kita semua, sehingga kita dapat melaksanakan kewajiban yang telah Allah subhanahu wa ta'ala wajibkan kepada kita, yaitu salat subuh di tempat yang mulia ini, yaitu masjid. Dan kita sambung membaca hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai mengisi waktu dan pengganti lah, ulun menggantiakan daripada sahibul majlis yang biasa Bapak Subyani, yalah sidin ada hauran di luar daerah, yalah ada hauran di luar daerah, sidin minta gantiakan lawan ulun, yalah rancak sidin membacakan itu ulun dengar kitab Nasaihul Ibad, yalah Nasaihul Ibad. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada kerabat sahabat pengikutnya ila yaumil qiyamah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh sahabat beliau yang bernama Abi Dzar dan Abi Abdurrahman. Yalah, jadi berdua yang meriwayatkan akan hadis Rasulullah ini kena. Siapa? Yang pertama Abi Dzar. Ngaran sidin siapa? Jundub bin Junadah. Yalah. Jadi Abi Dzar itu kunyah, ngarannya yalah. Seperti Nabi kita, sidin punya kunyah. Siapa kunyah Nabi kita? Abul Qasim. Yalah. Kenapa? Karena anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama itu bangaran Qasim. Lalu Rasulullah dikunyah, dikiyau orang dengan Abul Qasim, abahnya Qasim. Nah, ini Jundub bin Junadah sidin beisi anak lalakian ngarannya Dzar, yalah. Ngarannya Dzarrin. Lalu dikiyau orang sidin abahnya Dzar, yalah. Model macam kita juga, yalah. Beisi anak lalakian baranya siapa ngarannya Abdullah, lalu dikiyau orang kampung abahnya Abdullah, yalah. Zainab, lalu dikiyau orang abahnya Inab. Dan bagus benar sudah tuh ngaran orang Zainab dikiyau abahnya Inab. Nah, yalah. Itu kunyah ngarannya, yalah. Ini Jundub bin Junadah kunyah sidin Abi Dzar. Yalah. Sahabat, salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ini Abi Dzar orang yang pertama kali mengucapkan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yalah. Satu-satu yang pertama kali mengucapkan assalamu alayka ya Rasulullah itu adalah sahabat Rasulullah yang bernama Abu Dzar. Yalah. Hanya nang lain-lainnya tuh kena, yalah. Kenapa kisahnya? Kisahnya macam ini. Manakala terdengar dikala itu ada seseorang laki-laki di kota Mekah yang mengaku sebagai seorang rasul utusan Allah Subhanahu wa taala. Yalah. Lalu Abu Dzar, ini Al-Ghifari, sidin orang Ghifari, yalah. Ghifari ini daerah antara Mekah dan Syam. Yalah. Di situ ada Ghifari, makanya Abi Dzar Al-Ghifari sidin. Yalah. Sampai ke kampung sidin ada khabar di Mekah ini ada seseorang laki-laki yang inya mengaku bahwasanya inya diangkat Allah Subhanahu wa taala sebagai utusannya. Yalah. Lalu Abi Dzar radhiyallahu an sidin kada langsung percaya. Nah, kita kalaunya ada khabar-khabar itu jangan langsung dipercaya, akan tetapi diselidiki dulu, yalah. Dicari kebenarannya. Yalah. Lalu Abi Dzar sidin kada langsung percaya, akan tetapi sidin utus dan sanak sidin yang bernama Anisa, yalah, Anisa. Diutus sidin, disuruh sidin ke Makkah. Wahai saudaraku, coba pang datangi ke Makkah tuh, bujurkah ada seseorang laki-laki yang inya mengaku sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala. Berangkat tainang dan sanak nih yalah ke Makkah. Sekalinya napa? Ternyata didapati di sana memang ada juga, yalah, memang ada juga seseorang yang mengaku sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala.
Lalu begitu ini Anisa dan sanak Sidin balik ke Mekah, ke kampung, lalu ditakuni Sidin macam apa dan sanak nang khabar ikam dapat di Mekah, bujurkah ada? Inggih bujuraya ada. Mbah kayak apa orangnya? Bujurai Sidin mengaku sebagai seorang nabi, ialah seorang rasul, dan Sidin mempunyai akhlak yang mulia. Orang ini yang mengaku sebagai rasul ini akhlaknya sangat mulia. Lalu ujar Abu Dzar, famadza yaqulun nas? Mbah Apang macam apa tanggapan masyarakat di kota Mekah dengan Sidin mengaku sebagai rasul serta akhlak Sidin yang mulia, macam apa tanggapan masyarakat di sana? Lalu ujar dan sanak Sidin bahwasanya masyarakat Makkah di sana mengatakan, memadahkan, menuduh kepada orang itu bahwasanya orang itu adalah orang ahli syair raja, bahwasanya orang itu adalah seorang dukun, bahwasanya seorang itu ahli tukang seher raja. Oh iya kah ajar Abu Dzarrin kayak itu kah tanggapan orang Mekah? Amun macam itu ujar Abu Dzar bahwasanya orang yang mengaku sebagai utusan Allah itu memang inya adalah utusan Allah, dan orang yang memadahkan bahwasanya seseorang laki-laki yang mengaku sebagai rasul itu tadi tukang seher, tukang dukun segala macam, mereka itu adalah yang salah. Lalu berangkatlah Abu Dzar ke Mekah mencari nang seseorang itu tadi mengaku sebagai rasul tadi. Dicari Sidin sampai ke Mekah, lalu ditakuni Sidin orang yang ada di sekitar Mekah itu, ialah masyarakat ketika itu, tahukah ikam mana orangnya yang mengaku sebagai rasul? Sekalinya napa mereka menjawab kada, memadahkan kada, malahan ma'aniaya lawan Abu Dzar, ialah dihamputi mereka Abu Dzar dengan tanah liat, ialah dengan tulang binulang, sehingga Abu Dzar ini Sidin terluka bahkan sampai pingsan. Ialah Abu Dzar nih pingsan Sidin. Begitu pingsan, sadar, imbahnya sadar, orang kada ada lagi. Lalu Sidin berangkat ke kemana? Ke Masjidil Haram. Ke Masjidil Haram apa Sidin? Minum air Zam-Zam dan membasuh luka-luka Sidin tadi nang bakas dihamputi orang tadi dengan air Zam-Zam. Dibersihi Sidin ialah luka-luka tadi oleh Abu Dzar. Dan Sidin bertahan di Masjidil Haram mahadangi nih, mencari mana orangnya nang mengaku rasul ini, mana orangnya. Berapa lawasnya? 30 hari. Dan selama 30 hari ini Abu Dzar radhiyallahu an Sidin kada makan nasi, nang menjadi sesuatu menahan Sidin daripada kada mati hanya minum air Zam-Zam aja. Oh iyalah. Jadi kada makan Sidin, kada ada besangu, sehingga menyambung hidup hari ke hari itu hanya minum air Zam-Zam. Akan tetapi Masya Allah, dengan berkat air Zam-Zam ialah Abu Dzar malahan balamak, ialah bersubur awak dan balamak, padahal kada makan, hanya minum air Zam-Zam aja. Sampai hari ke-30 Sidin bagana di parak patawafan, tiba-tiba datanglah seorang laki-laki yang melaksanakan tawaf dan melakukan istilam kepada Hajar al-Aswad. Istilam itu banyak, begitu sampai Hajar al-Aswad ngecup tangan, ada bacaannya melambai mana tinggalkan ke Hajar al-Aswad, itu istilam ngarannya. Dilihat oleh Abu Dzar, laki-laki ini begitu tawaf sampai ke Hajar al-Aswad, istilam selesai tawaf,
lalu sembahyang. Laki-laki ini begitu selesai sembahyang lalu diparaki oleh Abi Dzar. Imbah diparaki oleh Abi Dzar, wahjar Abi Dzar, ini orangnya penanya nang mengaku sebagai rasul. Imbah diparaki sidin, lalu sidin mengucapkan assalamu alayka ya Rasulullah. Jadi pertama kali orang yang mengucapkan salam kepada Rasulullah ialah Abi Dzar radhiyallahu anhu. Hebatnya Abi Dzar, inilah keistimewaan sidin. Dan ini Abi Dzar radhiyallahu anhu, sidin banyak meriwayatkan akan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa jumlahnya hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Abi Dzar akan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu sebanyak mi'ata hadisin wa wahidun wa thamanuna hadisan, yaitu 281 hadis. Jadi ini Abi Dzar sidin banyak meriwayatkan hadis Rasulullah, di antaranya hadis yang kita baca ini, nang ittaqillaha haitsu ma kunta, al hadis. Berapa? Sebanyak 281 hadis sidin meriwayatkan. Nah ini Abi Dzar. Nang kedua Abi Abdurrahman, yalah. Jadi hadis ittaqillaha haitsu ma kunta ini dua sahabat yang meriwayatkan. Yang kedua-duanya sahabat-sahabat yang mulia, yang alim-alim, sahabat Rasulullah. Yang pertama tadi Abi Dzar, yang kedua Abi Abdurrahman, Muadz bin Jabal. Yalah. Ngaran sidin siapa? Muadz. Sahabat yang kedua ini Muadz ngaran sidin bin Jabal, yang mana kunyah sidin Abi Abdurrahman. Kenapa? Karena anak sidin nang lalakian bangaran Abdurrahman. Digelarlah sidin, dikunyahlah sidin Abi Abdurrahman. Dan ini Muadz bin Jabal ketika sidin memeluk agama Islam itu umur sidin 18 tahun. Yalah. Dan ini Muadz bin Jabal min akabiris sahabah, daripada atau salah satu daripada sahabat-sahabat nang tuha wa sulahaihim, dan sahabat di antara sahabat-sahabat Rasulullah nang orangnya soleh-soleh, yalah, artinya nang alim-alim, yalah. Di antaranya ini Sayyidina Muadz bin Jabal, yang mana keistimewaan ini Muadz bin Jabal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan cinta kepada sidin. Yalah. Rasulullah nih mengatakan cinta lawan Sayyidina Muadz bin Jabal. Kalau sudah Rasulullah cinta, mengatakan cinta kepada seseorang, maka balasannya karena di akhirat akan terkumpul inya lawan orang yang mencintainya itu. Ini untungnya ialah Sayyidina Muadz bin Jabal nih, sidin dapat paket dari Rasulullah bahwasanya sidin kada bakalan terpisah mulai dunia sampai akhirat. Kenapa? Dapat kecintaan Rasulullah, sebagaimana itu disabdakan oleh Rasulullah. Kenapa ujar Rasulullah? Ya Muadz, inni la uhibbuka. Wahai Muadz, sesungguhnya aku benar-benar cinta lawan ikam. Maka pakai kalimatnya kalimat taukid pulang, yalah. Kuat benar Rasulullah itu mengatakan cintanya kepada Sayyidina Muadz. Lalu ujar Sayyidina Muadz, wa ana uhibbuka wallahi ya Rasulullah. Ulun Rasulullah, hai demi Allah nah cinta benar jua lawan pian. Yalah. Pian cinta benar lawan ulun, ulun demi Allah cinta benar jua lawan pian.
Nah, ini hebatnya Sayyidina Mu'adz dapat kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga orang yang dapat kecintaan dari Rasulullah itu kelak di akhirat Allah taala kumpulkan ia beserta orang yang mencintainya. Al-mar'u yuhsyaru ma'a man ahab. Seseorang itu kelak akan Allah taala kumpulkan beserta orang yang ia cintai. Lalu hadis ini dinamakanlah hadis musalsal bil mahabbah. Yalah. Hadis musalsal bil mahabbah itu berakhir kepada sahabat Rasulullah yang bernama Mu'adz bin Jabal. Yang mana Mu'adz bin Jabal dapat pengakuan dari Rasulullah bahwasanya Rasulullah cinta kepada Sidin, dan Mu'adz bin Jabal mengatakan cinta kepada kepada tabi'in, dan tabi'in ini terus mengatakan cinta kepada tabi'ut tabi'in terus mengatakan cinta kepada orang yang berikutnya, kepada berikutnya sampai ke guru kita mengatakan inni la uhibbukum, ujar guru kita. Nah, berarti tersambunglah cinta kita, dapat pengakuan cinta dari Rasulullah. Ada itu musalsalnya, ya, musalsal bil mahabbah. Yalah. Lalu amalannya apa supaya cinta kita ini kada putus dengan Rasulullah? Amalannya ada. Lalu ujar Rasulullah lawan Mu'adz, qala fala tad'ai fala tatruk an taqula fi kulli duburin an taqula fi duburi kulli salatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Amalannya nih supaya cinta kita nang sudah tersambung tadi, sudah tersambung dari guru ke guru sampai ke Sayyidina Mu'adz, sampai ke Rasulullah, supaya jangan putus cinta kita tadi, agar supaya kita harapan kita terkumpul juga kena lawan Rasulullah di akhirat. Amalannya apa? Ujar Rasulullah, jangan sampai kada ikam baca setelah selesai sembahyang kalimat Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu amalannya. Yalah. Amalannya supaya cinta kita itu tadi kada putus, sehingga kita harapan kita dengan itu kita akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala beserta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kita amal kada kawa sudah. Kalau kita mengandalkan amal untuk dapat cintanya Rasulullah, kada dakawa. Hendak mengandalkan sedekah seperti Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha untuk mendapatkan cintanya Rasulullah, kada kawa juga. Nah, panang disedekahkan, makan aja bebaya kawa umpama telah. Nah, panang anak disedekahkan, dak kawa. Tinggal lagi jalan nang mana nang kita cari. Iyalah. Supaya kita itu dapat ikrar cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu diantaranya tadi kita dengan mencari nangaran musalsal bil mahabbah ini, cari udah siapa ada, yalah. Minta ke situ supaya kita itu dapat ikrar dari Rasulullah bahwasanya Rasulullah cinta juga lawan kita, dengan lewat sambungan guru kita sampai ke Rasulullah. Dan amalannya tadi Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Yalah, amalannya sudah kita baca aja, yalah. Setiap kali sembahyang kita baca aja. Nang dicari itu lagi rantainya ini, supaya tersambung kita itu lawan Rasulullah. Yalah. Nah, lalu apa hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Mu'adz dan Abi Dzar radhiyallahu anhuma yang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ujar Rasulullah, ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah haitsuma kunta, ai fi ayyi makanin wa ayyi zamanin. Kapanpun waktunya, dimanapun tempatnya. Nangaran kita itu disuruh oleh Rasulullah
takwa itu bukan hanya di masjid, bukan hanya di majelis, bukan hanya di tempat peribadatan, akan tetapi kita disuruh takwa kepada Allah itu dimanapun tempat, kapanpun waktunya, baik di masjid atau di kantor atau di toko atau di pasar, siangkah, malamkah, sorekah, apabila pun waktunya, hendaklah ujar Rasulullah senantiasa takwa kepada Allah. Lalu takwa ini, apa pengertian daripada takwa? Ulama mentarifkan, ulama mendefinisi akan ini takwa banyak benar. Bahkan di dalam kitab ta'rifat itu hampir-hampir mencapai 40 ta'rif masalah ini takwa. Tapi takwa nang rancak kita dengar ta'rifnya, ya nang rancak disampaikan oleh Pak Khatib itu dah. Yalah, nangaran takwa itu apa? Imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Nangaran takwa kepada Allah nih, mengerjakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan yang Allah Ta'ala larang. Yalah, itu arti takwa. Di antaranya, di antara arti takwa itu, kita takwa kepada Allah, maka hendaklah kita laksanakan perintah-perintah yang telah Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. Maka perintah itu ada perintah yang berupa wajib dan ada perintah yang berupa sunnah. Yang mana yang kita dahulukan mengerjakan perintah Allah Ta'ala ini? Apakah yang sunnah atau yang wajib? Maka dahulukanlah yang wajib. Iyalah, yang wajib. Hanyar yang sunat-sunat, iyalah. Karena kalau seseorang itu mendahulukan yang sunat, meninggalkan yang wajib, yang sunat ini kadang dapat pahala sama sekali, batal pahalanya. Iyalah. Maka kalau orang itu hendak mendapat balasan dan pahala daripada pekerjaan sunnah-sunnahnya, gawi dulu nang wajib-wajibnya. Iyalah, nang wajib-wajibnya gawi dulu. Ya, di antara guru-guru kita itu memisalkan ujar sidin bahimat-himat ujar sidin ialah bemaulid, batengah malaman bemaulid. Iyalah, begitu masuk waktu subuh, haro kalinya kada sembahyang subuh. Nah, itu sidin memisalkan macam itu. Di antara guru kita ialah memisalkan baya waktu subuh masuk, harus sekalinya kada sing subuhan orangnya. Padahal batengah malaman bemaulidnya memuji Rasulullah, sekali sampai waktu subuh kada sembahyang subuh, habis jadi sidin pahala maulidnya itu kada ada pahala lagi. Kenapa? Karena tertinggalakan nang wajib. Dan yang wajib itu ada beberapa tingkatan pulang. Yalah, ada nang wajib itu fauran kena, harus bersegera dikerja, seperti sembahyang 5 waktu. Yalah, begitu sampai waktunya wajib digawi di dalam waktunya itu. Yalah, hanyar nang kewajiban-kewajiban nang lain. Yalah, hanyar kewajiban-kewajiban nang lain apa misalnya? Mencari nafkah, sagan anak bini. Yalah, itu wajib juga hukumnya. Kenapa? Karena ada hadis Rasulullah, talabul halal faridatun ba'da faridatin. Mencari sesuatu yang halal itu hukumnya wajib setelah mengerjakan kewajiban. Nah, di sini orang banyak keliru. Ialah, banyak keliru, dijadikannya alasan untuk meninggalkan kewajiban yang seharusnya kada boleh ditinggalkan. Misalnya apa? Bulan puasa. Ialah, bulan puasa itu banyak rajin yang kita mendengar. Ialah, mungkin hanya kada tapi pahamkah atau kayak apa kada tahu, wallahu alam. Jadi dijadikannya alasan, bercari ke pasar
bulan puasa kan rami berjualan di pasar, apalagi para hari raya rami. Tapi puasanya kada puasa, alasannya apa? Becari wajib jadinya ujur becari wajib. Tapi hadis Rasulullah itu mencari sesuatu yang halal itu hukumnya wajib setelah mengerjakan yang wajib. Artinya puasa dulu barulah becari, sumbahyang dulu hanyar tulak ke pasar, kan kayak gitu. Hadis Rasulullah itu jangan disalah paham. Yalah, itu nang banyak kita mendengar, entah orang itu salah pahamkah atau kurang mengertikah atau kada tahu, bisa juga yalah kada tahu. Padahal kada tahu lawan bungol itu sama aja, yalah, cuman kalimatnya aja kada tahu. Ini halus daripada kata-kata yang sebutingnya tadi itu kasar, yalah. Itu diantara takwa. Jadi jitinabu imtithalul awamir, mengerjakan perintah-perintah Allah, wajtinabun nawahi, dan menjauhi larangan-larangan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ngaran takwa ini tergantung kepada ilmiah seseorang. Makin tinggi ilmunya, makin tinggi pengetahuannya, insya Allah takwanya makin kuat, yalah. Tapi kalau pengetahuannya lemah di dalam agama, otomatis takwanya lemah juga. Kada tapi tahu nama-nama nang disuruh Allah Ta'ala, nang mana-mana nang dilarang Allah Ta'ala. Oleh karena itu menuntut ilmu itu hukumnya wajib, yalah, supaya kita tahu, oh ini nang diwajibkan Allah, nang ini macamnya nang disunnatakan, nang ini larangan Allah, nang ini nang dimakruhakan, yalah. Itu nang menjelaskan siapa Rasulullah. Lalu dibukuakan penjelasan Rasulullah ini di mana? Di dalam kitab, dinamailah kitab fikih, yalah. Di situ membahas masalah halal haram, perintah larangan. Nah, makanya mengaji fikih hukumnya wajib, bukannya nang tak kaji kulit itu kada, yalah, wajib hukumnya. Tengah jam sudah. Mudah naik, ialah kita makin bertambah umur, Allah subhanahu wa ta'ala tolongi kita makin kawa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala, ialah. Waqila, dan dikatakan ulama, inna littaqwallahi ta'ala fawaida katsiratan, sesungguhnya pada takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala itu fawaida katsiratan, terdapat banyak benar faedahnya. Orang yang takwa kepada Allah nih banyak faedahnya, ialah manfaatnya, hasil daripada takwa itu banyak benar, ujar ulama. Di antaranya apa? Al-hifzu wal hurasatu minal a'da, untuk memelihara, untuk menjadi pemelihara diri kita daripada gangguan-gangguan musuh. Ialah, musuh ini siapa maksudnya? Yaitu syaitan, ialah. Sehingga orang nang takwa itu syaitan nya kada kawa mengganggu, ialah. Musuh yang sebenarnya itu kan syaitan, bukan manusia, bukan, ialah. Adapun manusia, apalagi sesama Islam, itu ikhwatun, saudara kita, bukan musuh kita. Jadi kada patut sama sekali orang Islam itu saling musuh bermusuhan, itu kada patut dilah. Karena musuh kita yang sebenarnya itu syaitan. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin, ialah, jar Allah Ta'ala, sesungguhnya syaitan itu bagi manusia adalah musuh yang sangat nyata.
jadi di antara manfaat atau faidah kita takwa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita itu terpelihara daripada gangguan-gangguan syaitan. Liqaulihi ta'ala, berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a. Jikalau kamu bersabar dan senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, la yadurrukum kaiduhum syai'a, niscaya tipu daya mereka itu, tipu daya syaitan itu, la yadurrukum, tidak bisa memudaratkan kepada kamu syai'an, sedikit jua pun, asal takwanya bujur-bujur, ialah takwa bujur kepada Allah. Makanya kada kawa diganggu-ganggu oleh syaitan. Wa minha islahul amal, dan di antara faedah daripada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala islahul amal, supaya untuk membaguskan amal kita, ialah wa ghufranidz dzunub, dan sebagai penghapus bagi dosa. Takwa nih penghapus bagi dosa dan menjadikan amal kita menjadi bagus. Liqaulihi ta'ala, karena firman Allah Subhanahu wa taala, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Karena ada firman Allah Subhanahu wa taala, ujar Allah taala, ittaqullaha, bertakwalah kamu kepada Allah, wa qulu qawlan sadida, dan katakanlah olehmu akan perkataan-perkataan yang bujur. Yuslih lakum, niscaya, ini balasannya, balasan orang yang bertakwa dan senantiasa berkata-kata yang bujur, artinya kada berdustaan, kada pendustaan orangnya, iyalah. Napa balasannya dari Allah? Yuslih lakum a'malakum, maka Allah Ta'ala akan membagusakan amalakum, gawian kamu, iyalah. Sehingga di kesehariannya gawiannya nang bagus-bagus saja terus, iyalah. Kada nang menyalah-nyalah, iyalah. Kada nang menyalah-nyalah. Nang menyalah-nyalah itu apa? Mau rupi sandal orang umpama, iyalah. Itu menyalah. Ada, iyalah. Sehingga bilanya orang itu mengerjakan takwa kepada Allah, artinya mengerjakan perintah, menjauhi larangan, dan di dalam perkataannya mengatakan nang bujur aja, ialah kada berdustaan, maka Allah Ta'ala akan membagusakan gawiannya. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah Ta'ala akan mengampuni dzunubakum, dosa-dosa kamu, ialah. Allah Ta'ala bagusakan gawiannya sehingga di kesehariannya kada ada gawiannya melainkan nang bagus-bagus saja nang timbul darinya, ayalah. Dan dosa-dosanya Allah Ta'ala ampuni, ialah. Nah itu diantaranya dengan takwa, ialah. Diantaranya dengan takwa. Wa minna al-mahabbatu liqaulihi ta'ala, wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam bisawab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan taufik hidayah serta inayahnya kepada kita, sehingga kita senantiasa kawa melaksanakan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memanjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya fi sihah wal afiyah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengakhiri akan hayat kita dalam keadaan husnul khatimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.